This is Iceland's Music News. Við Karen Brím, búningahönnuð, stöndum við og býðum eftir leigubíl. Hvert erum við að fara, Karen? Við erum að fara í smá búningamissjón fyrir hattara. Og erum bara að tína síðustu hlutina saman. Og þetta er bara einn partur af því. Og mér finnst bara gaman að hafa það með. Já, Karen Brím, búningahönnuð, finnst gaman að hafa Iceland Music News með í för. Hún örugglega hér. She has a personal style. Some people like it, others tend to go wild. You hear her voice. Borgarísvæði. Það er alveg fullt af góðu stuff í hér. Það er gott að hafa svona go-to stuff. Það sé geggjað. Má ég aðeins prófa þetta bara? Já, bara aðeins að sjá hvernig þetta. Þetta mátti ekki alveg passa þetta. Hvað, ef maður svo bara í þessu við ykkur sæta skiltu eða? Sækjuru innblástur kannski úr ein lífi eitthvað? Fyrstu að það ekki svolítið persónulegt? Kannski. Og við fáum rasslausa buxur í kaupæti. Andrea, hún eftir að fíla. Thank you. Bye. Thank you. It's all very fine, except that we love you wrong. Og eins og sérst, skýrt og greinilega, er Matthías Tryggvi Haraldsson kominn í ermarnar. When the trace of hesitation, she keeps